Hai ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantiko ia Raksam Official Tips channel-ona, begen sakantinan pringna. Anga da·alo na·simangna mingsa koborko ra·batenga, ua koboran an·chingna namen kusini kobor ong·a. Mijalni salni bako an·ching SSLC-ni result-ko man·aha. Uamangoni jemangan topper list-o ga·akachim, uamangko anga na·simangna da·alo ia topper list-rangko parakatna gita sienga. Indake anga na·simangna topper list-rangko da·o parakatanggen. Skanggipa topper list-rangoni sagipa rank-ara Anuj Chetri, jean 575 mark-rangko secure ka·enba skanggipa rank-ko man·aha. Aro gnigipa Aletia Simli, jean 574 mark-rangko secure ka·enba gnigipa rank-ko man·aha. Aro gittamgipara Congenial Karsano, jean 571 mark-rangko secure ka·enba gittamgipa rank-ko man·aha. Aro brigipa uan an·ching A·chikrangna mikkim rasongko ra·bagipa sakgni an·chingni A·chikrang gnang. Uamangara brigipa rank-ko man·gipa A·chikrang sakgni gnang. Uamangoni saksa Aime Ajora G Momin, 568 mark-rangko secure ka·enba brigipa rank-ko man·paha. Aro sakgipin uan Wanma Sangma. Uaba apsan 568 mark-rangko secure ka·enba brigipa rank-ko man·paaha. Aro bongagipa uan Neni Wanroi Nongde, jean 566 mark-rangko secure ka·enba bongagipa rank-ko man·paha ine an·ching nikna gita man·a. Anga na·simangna ia video-ni screen-oba mesokata, na·simang uarangko nieba uamang bajita mark-rangko man·achim, na·simang uirangna gita man·gen. Indake da·alni koborde iasan, nisoenggipa sakantikon mitelbea.